Video chara share link youtube ok uhh kitai ngagai youtube uhh tekan youtube dah ngiga youtube kitai lalu ngiga nama lagu enggau channel apa channel PBP chunto iya janji enda nyadi type lah janji enda nyadi. Tauka janji enda nyadi Noel aja pan asal bisi nyangkut mimit pan iya sigi ngiga kiya. uhh Lalu bisi peda kita inya dia okay udah nya klik di video nya pilih, pilih kita video nya. Udah kita pilih video nya kadang uhh bisi pansut iya empu iklan lah. Okay tau peda iya empu iklan dulu lah uhh okay. Udah nya tadi kita bisi meda share da baruh nya bisi meda share. Tekan aja share nya chukup nyamai. Tekan share copy link bisi copy link tekan copy link nya kita ulih copy ngagai kini kini tauka kita terus ngagai Facebook newsfeed ulih. Kita terus ngagai WhatsApp pun ulih. Tekan kitai WhatsApp nanti kita send ngagai WhatsApp uhh tekan ngagai WhatsApp. Kini kini lah asoh Facebook asoh WhatsApp kini kini deka orang nya forward ngagai sapa orang ke ka dikirum ke nuan lah ambi chunto aku ngirum ngagai Noel Jantin empu iya ke ngempu lagu tu uhh bisi dia link baruh nya bisi link orang nya uhh send ngagai iya aja lah. uhh Mungkin nya aja. So nya chara kitai share link tauka kitai ka share ngagai Facebook uhh ngagai Facebook pan sama kitai tetarik ngiga eh ke bansa karaoke ah karaoke laban karaoke da bisi tarik ngiga deh type deh karaoke ga uhh nyadi MTV karaoke dia bisi nya. Udah nya kini deh ka share share ngagai Facebook chunto nya. uhh Ngiga deh Facebook type udah nya bisi Facebook klik deh Facebook uhh dah klik Facebook nya tadi kitai lalu masuk ngagai Facebook type deh lah ditu nama caption ne dia aram bekaraoke bekaraoke. Lagu janji enda nyadi ari Noel uhh tau kita dia share cukup nyamai share tu deh uhh nya aja share cara kita share udah masuk Facebook meh nya okay. Tauka kita tu tadi ka ngiga lagu-lagu ari PVP chunto nya penyanyi PVP. Type deh channel PVP udah type deh channel PVP bisi deh meda inya dia channel PVP klik deh atas nya okay klik deh channel PVP udah channel PVP bisi deh mayuh meda lagu chukup mayuh nyedia aaa 800 lebih semua lagu aaa peda kita ditu ba video klik nama video. uhh Semua lagu bisi dia mega-mega ooh nya chukup mayuh dia. Enti deka ngiga siti-siti uhh nitihka lagu karaoke klik dek playlist. Dalam playlist tu bisi karaoke. Enti deka karaoke giga dek karaoke nganti lagu baru giga lagu baru. uhh Macam-macam dia lagu cover bisi pingat tuai vlog bisi lagu gawai bisi lagu rohani bisi non stop. Non stop tu enda ngetu lah siti-siti album gaga aku drama iban bisi. Vlog hari gawai bisi giga kita dia lah uhh mungkin nya lah cara iya. Okay chukup nyamai kita ka nama nya tadi share link tu giga kita. Tu lagu-lagu baru lah lagu baru. Aku dah baru dah upload uhh lebih kurang 40 minit ke dah lagu baru ari janji enda nyadi Noel uhh. Seribu taun sanggup nganti tu ari Cikgu Walter Rambang ngundang ari Furugi tu pan baru dua hari udah di upload aku ngan Cikgu Walter pan baru dua hari. Okay seribu taun sanggup nganti uhh tu lagu baru diatu benung bejual VCD Cikgu Walter. uhh Semua bisi dia magang uhh. Anang bedalih oh enda nemu share oh nya kebuah kami download. Download jauh pedih ari uhh share. Sakit angang bisi dia lagu viral melin beribu-ribu semua lagu baru magang tu uhh aku kediri seruran ngenang Sebastian Nyintek Dara Sega Dunya JJ bisi uhh Siban Ati lagu Tegepang yeah bro Chris Jericho. Semua bisi ngenang serega Leviana Maria Simon Hasbibi bisi semua dia magang okay. Giga kita aja nyedia vlog bisi lagu gawai bisi gayu babi nadai gawai bisi karaoke dia nya. Giga kita aja lah. Anak nya ba pulai gawai gawai taun 2020 bisi meda gayu babi nadai gawai aaa lagu tu viral lagu tu suba aaa masuk trending Malaysia uhh peda iya lah macam macam semua bisi ti ditu aaa bisi ditu mega okay giga kitai aja enda ulih ku nyebut semua okay aaa nya meh cara kitai ka share okay aaa nadai kebuah kitai tu tadi enda nemu share chukup senang nya aja ari aku terima kasih malala.